Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-agi n ddemma, ara wen-id-qeddmeɣ deg-s isallen ineggura i d-nḥawec ass-agi-ni n wass n ssebt, 18 cutamber 2021. Ad d-nawi ladɣa ɣef ayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken diɣenni ad d-nawi ɣef kra isallen n tmetti d wayen icudden akkit ɣer tudert dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem d acu i wen-id-nḥawec ass-agi. Tanemmirt-nwen. Lmezwir ad d-nawi-t ɣef tnemhalt tajdiṭ n la JSK, la nouvelle direction n la JSK, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, ar wanda tessaweḍ leqdic-ines, c'est le flou total. Il y a un déficit en communication, ma nezmer ad t-id-nini akka s trumit, ixuṣ usiweḍ n isallen gar imsebɣiyen akk d la direction akini. C'est un déficit annect-ilat, imi imsebɣiyen n la JSK wulfen tanemhalt n la JSK tettcommuniquer s la page Facebook-ines akked la chaîne web-ines, la chaîne YouTube-ines, tidak-nni ḥebsent deg mi truḥ terbaɛt i yellan seddaw leɛnaya n Crif Mellal. Ḥebsent les pages-nni, mazal waqila tanemhalt akini tajdiṭ ur d-récupéra les codes bac ad teqdec, meɛna diɣenni ur d-iban ara wara yesselḥun les pages akini, au moins ad d-xedmen aṭas n wid i d-icetkan di les pages Facebook i malen ɣer tnemhalt n Yarican, nnan-d ma ulac akk ya, ilaq ad d-snulfun une page Facebook i ara d-communiquin ɣef kra n temsal, ad d-communiquin ladɣa ɣer wanda tetteddu terbaɛt n la JSK, ur ttrajun ara kan tiliẓriwin neɣ les chaînes de télévision, surtout Lheddaf, d nettat i yettazzalen kra ɣef yisallen dakini, tella Nnahar TV diɣenni tettawi-d ɣef la JSK, tettabaɛ leqdic n la JSK s waṭas, Ccuruq akked Berbère Télévision niqal, ur neẓri ara tura amek ara t-évoluer la situation, d acu kan ar tura ulac, ur d-iban ara. Donc imdanen tabaɛen les pages Facebook yettmilen ɣer Yazid Yarican, tikini d tid i teẓram, Ɛin Neɛja, Fidèle à la JSK, amek i sen-qqaren diɣenni, ḥader ad ɣelṭeɣ deg-sent, aṭas les pages akkagi, ma tebɣam ad wen-tent-id-iniɣ dakini, voilà. Donc JSK Fan, JSK Today, JSK Team, Solo JSK, akked JSK 7 étoiles, d tikini i d-yettcommuniquin s waṭas ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, en dehors, les pages akini ne sont pas officielles. C'est lektra deg-sent slant sya u sya d acu i d-yettilin, ttawint-d akken llant les pages nniḍen, xaṣmen tura imxaṣmen n Crif Mellal zik, tura qqlen d les pages nniḍen, qqlen dans le sens inverse. Voilà, teqleb akken qqaren teddawar ddunit, voilà, les pages n zik, ladɣa tid yettabaɛen Crif Mellal, tidak-nni tura kkatent-d di tama taxṣimt akini, Yazid Yarican. Donc, yella ixuṣ un déficit en communication, ilaq ad ɛejlen, ad t-id-sfehmen imḍebbren ijdiden n la JSK, ar tura ur d-iban ara, ttbinen-d yismawen, meɛna ur d-ffiɣen ara s wudem unṣib sur une page officielle n la JSK, neɣ un communiqué officiel. Au moins ad xedmen un communiqué officiel, ad t-partajin di les pages akini, d acu ad yesɛu le cachet n la JSK. Yeqwa lehdur ɣef Ṭubal, yeqwa lehdur ɣef kra les nominations, am Mass Buznadi, yeqwa lehdur ɣef Ben Abdi, Ben Sayaḥ, akkit wikini, yeqwa lehdur fell-asen, amek, ar wanda i tetteddu les stages n terbaɛt la JSK, amek, ma d acu, les recrutements diɣenni, amek, ulac, c'est le silence plat, ulac d acu i d-itteffɣen. Amer d lebɣi, ad tili, ma iɛǧeb-as, une page kan akka de secours, ad tt-id-yexdem wabɛaḍ iqerben ɣer la direction Yazid Yarican, wa ad d-yini, c'est une page provisoire en attendant de récupérer les pages n JSK, quand même, yesɛan azal 350 000 n wid i tt-ittabaɛen. Donc, c'est très appréciable. U diɣenni, ur neẓri ara amek ara tt-id-récupérin. Donc, voilà, d waki d aɣbel ameqqran tura di la JSK, c'est le déficit en communication akini, neḍmeɛ s lɛejlan ad d-ibin. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, balak ad nawi kan awal tamezwarut ɣef les nominations, llan wid i d-yettadren ismawen n Ḥakim Meddan, ma yella ad d-yuɣal ɣer la JSK, Saɛid Buxari, heddren diɣen, qqaren-ak officiel Nadir Buznadi, i d-tettwalim akka dakini, netta akked Gianni Infantino, président de la FIFA, nnan-ak d netta ara yuɣalen, donc, de secrétaire général n la JSK. Nnan-ak d Nadir Buznadi. Nadir Buznadi yesɛa amecwar d aɣezfan, iɛedda secrétaire général de la FAF, iɛedda diɣenni d imḍebber ameqqran di Burǧ Buɛrariǧ, di l'USMA, donc, yettwassen, ɛla kulli ḥal, llan wid yesteṛḥben yes, nnan-ak c'est une compétence, yesɛa afus ar da, c'est très important di lfutbol di tmurt n Lezzayer. Nnan diɣenni, c'est très important imi yesɛa une compétence di le domaine. I lweqt ideg llan wiyiḍ ur bɣan ara imahat ayakini, wulfen wid yettḍebbiren di la JSK, d wid wulfen iqerrben ɣur-s acḥal n lesnin dakini, wakini am wakken ad iruḥ anda nniḍen, cwiya ẓẓay ɣef yimsebɣiyen n la JSK. Ama d lebɣi, heddren, ama d lebɣi ad d-yuɣal Ssayeb la JSK, imyuraren iqdimen n la JSK ma zemren ad qedcen. Voilà, généralement, les supporters d acu i bɣan, xas akkenni, aṭas n wid i yeqqaren Nadir Buznadi, imahat ad d-yawi un plus i la JSK, imi yesɛa afus, yesɛa, yessen mliḥ le milieu du football, bac ad idafeɛ ɣef izerfan n la JSK. Voilà, d wakini i d amezwaru. Tis snat, imahat d ayen yeɛnan Ṭubal, Al Ṭubal. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini, ur neẓri ara ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim. Akka tettwalim, tteswira-s newwi-tt-id d une capture d'écran de la page Facebook n yiwet tiliẓri qqaren-as 218 TV, tama-yakini n Libya. Donc, ad yili imahat Ṭubal dayen yestenya akk d yiwet terbaɛt dihina di Libya. Terbaɛt-akini qqaren-as L'Ahli n Tripoli. Ad yili, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ur ten-nweked ara, c'est pas officiel, qqaren belli ad yili d arṭal i terḍel la JSK i terbaɛt-akini, imi akken teẓram, donc mazal-as aseggas, aseggas d nnefs i s-id-mazal d akini di terbaɛt n la JSK, lkuntra-ines, leɛqed-ines, aseggas d nnefs i s-id-mazal d akini di la JSK. D acu terḍel-it akkagi la JSK i terbaɛt n L'Ahli de Tripoli, meɛna ayakini d asali neɣ d lexbar ur t-id-nvérifié ara les sources officielles, d lehdur i d-yettilin akka di kra n les pages n wulef, ttawint-d lexbarat iṣeḥḥan. Donc yezmer lḥal Ṭubal dayen ad iruḥ di la JSK. Iqwa lhedra akka, akken win i d-nniɣ ɣef Ben Ɛebdi, Ben Sayaḥ, ula d nutni ad bɣun, bɣan ad ruḥen ula d nutni anda nniḍen. Imeddukal-nsen lketṛa deg-sen ruḥen, wid akkit yid-wi tturaren, ruḥen, ma tebɣam ad wen-ten-id-smektiɣ. Ben Buṭ atan di l'USMA, Ayt Ɛebdeslam Ḥmed atan di CRB, Suyad atan di Wejda, di Lmerruk, Ben Crifa atan di Xribka, di Lmerruk, Rayeḥ yestenya di Sfax, Ben Cɛira atan di Constantine, Qsenṭina, Ḥemrun atan yiwet terbaɛt umi qqaren Farku di Maṣer, Tizi Buɛli atan di Lwidad n Tlemsan. Mačči drus, akka tettwalim, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya imyuraren iṣeḥḥan i iruḥen di la JSK, u ma nerna Ṭubal, Buleḥya akked Ben Sayeḥ diɣenni ad yili bɣan ad ruḥen. Donc, am wakken texla la JSK, d acu, tarbaɛt tanemhalt taqdimt n la JSK, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, terrekruti-d azal n 16 imyuraren i d-tewwi sya u sya, i tamiwin yemxalafen n tmurt n Lezzayer, ur neẓra, ur ten-nessin ara, donc ad nẓer umbeɛd niveau-nsen. De toute façon, d nutni ara yuraren la Coupe de la CAF, parce que d nutni i tengagé tnemhalt n Crif Mellal. Même recruté-d Yazid Yarican yiwen neɣ sin neɣ tlata, ur ttekkin ara i la Coupe de la CAF, ama d mois de décembre, imi ara yefteḥ lmerkaṭu nniḍen, anda zemren imahat ad ten-engagin. Donc, voilà ar wanda tessaweḍ terbaɛt n la JSK, ayen yeɛnan imyuraren. D acu i f ara d-nawi tura? Ad d-nawi peut-être la revue de presse, d acu i d-nnan imeɣnasen, dɣa tɣamsa, d acu i d-tenna tɣamsa? Ad nezwir s Le Buteur. Le Buteur, akka t-id-tettwalim, tettwalim-d ibeddel les couleurs. Zik nettaf-d daymen Crif Mellal à la une, tura d isem n Yarican akked ttṣawer n Yarican i d-yettalin à la une Le Buteur, axaṭer Crif Mellal tura iruḥ. Yarican, il a effectué une virée à Tikjda. Yarican prend le pouvoir. Ben Sayeḥ et Ben Abdi, les priorités-ines. Donc, Yarican ur yebɣi ara ad iserreḥ i Ben Sayeḥ akked Ben Abdi. Sṭembuli yenna-d, donc, wwin-d akka d akini Le Buteur, wwin-d d acu i d-yeḍran di taggara n ddurt akini, akken ur d-ffiɣen ara iǧurnanen, donc, am d ass akini i d-wwin, nnan-ak, Sṭembuli yenna-d: la réunion avec Yarican était constructive, il faut garder les cadres. Di tama-s, akka tettwalim dihina, Yarican ihedder d Ben Sayeḥ, yehder diɣen d imyuraren nniḍen, yenna-yasen: j'attends beaucoup de vous. Voilà d acu i d-yellan. Di tama-nsen, imyuraren, ɛla ḥsab Le Buteur, akka tettwalim d akini, ɛla ḥsab Le Buteur. Surfet-iyi ad n-tqeɛdeɣ kan wakini. Ad yili imyuraren ḍelben akken ad sen-beddlen llebsa, ur sen-teɛǧib ara llebsa i d-yeffɣen s yisem n Uzu, akken s-qqaren tnemhalt n Crif Mellal i iruḥen. Donc, ḍelben, nnan-as, les joueurs exigent un nouvel équipementier. Yeqwa lehdur belli imahat la JSK ad testenyi akked Adidas, imahat ad tuɣal Adidas ɣer uxxam n la JSK, anda ad awin les équipements, wa znuzuyen, yeɛni, ula d nutni, bac ad rebḥen, ad znuzuyen lqecc yesɛan les logos n la JSK, la publicité d wayen yettabaɛen akkit. Voilà, d tin mi qqaren gagnant gagnant. Voilà d acu i d-yewwi comme Le Buteur. Ma d compétition, akka tettwalim dakini, compétition gar ican Lens sa JSK. Donc, lmeɛna-s yebda leqdic-ines gar ican. Umbeɛd, wwin ziɣ-nni anda Ben Sayeḥ Ben Abdi et Ouqassi n'iront nulle part. Stambouli aura quatre à cinq nouveaux joueurs. Donc, ɛla ḥsab gar ican, donc, ad Stambouli ad s-id-rekrutin rebɛa ar xemsa yimyuraren nniḍen. Wwin-d akini awal, nnan-ak Ben Cɛira yebɣa ad d-yuɣal, Bouznad, nouveau secrétaire général. Wwin-d daɣen un entretien akked Doumbia, i d-yennan belli yebluki dihina di Tunes, ur yessaweḍ ara ad d-yekcem ɣer dakini, ɣer tmurt. Ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. Voilà. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yellan di la presse ass-akini, uɣalen d acu i d-yeḍran di ddurt-akini, akked de petites informations akkagi, umbeɛd ad wen-tent-id-nawi, ad wen-tent-id-npartaji uqbel ad nfak tadwilt-akini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, imahat d awal i d-yewwi Crif Mellal, Crif Mellal, aselway aqdim, neɣ aselway aqdim, juridiquement, akkagi tura imi yeffeɣ di le siège de la JSK, il n'est plus président légalement akkagi, mais yezmer ad yexdem des recours, akken t-id-yenna d'ailleurs. Donc, yewwi-d awal di Berbère Télévision, yiwet tedwilt imi qqaren Timlilit, ɣef teɣzi n ssaɛa u 38 dqayeq. En trois parties, yeqwa-d lehdur, anda yewwi-d ɣef yidrimen, yewwi-d ɣef les procédures judiciaires, ɣef tɣamsa, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, iserreḥ-d, yenna-d ayen akken t-yettwali netta. Lmezwir, nnan-as, yesteqsa-t Ḥammu, l'animateur principal n l'émission akini, yenna-as, amek ma ad d-nini d aselway aqdim neɣ mazal-ik d aselway n la JSK? Iǧaweb-as-id, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna dɣa di temsalt-akini. Surfet-iyi kan dqiqa bac ad d-ssaliɣ d acu i d-yerra, ad s-id-nsel une deuxième fois, xas nxedm-d yeɛni zgelli aynat, une vidéo ɣef waya. Ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Surfet-iyi. Dakini, c'est une publicité, axaṭer d ṣṣut ara d-neṭṭef. Ad d-iniɣ Mass aselway, neɣ ad d-iniɣ Mass Crif Mellal, aselway aqdim n terbaɛt la JSK? Non, zemreɣ ad d-iniɣ, je suis toujours, je suis toujours le président de la JSK. C'est que je, juste comme aselway régional, il est conforme, c'est notre sur la dagi, on va se qualifier comme le président du conseil d'administration, comme disait Nassim Ben Abderrahmane, et tout ça, les actionnaires du Mazlaf, mazal démissionné, mazal toujours le conseil d'administration. Mais il me demande belli que je suis toujours le président du conseil d'administration. Teffeɣ-d, bṣaḥ teffeɣ-d une ordonnance, ma teffeɣ-d une ordonnance, yeɛni, dinna kan l'ordonnance-nni i d-yeffɣen, yeɛni, twalaḍ les adversaires-nni d acu i sxedmen dinna, bac akken ad xedmen, yeɛni, un hold-up, ad d-teffɣem, yeɛni, mliḥ, parce que l'ordonnance i xedmen imdanen-nni, voilà, l'ordonnance tamezwarut anda wwin-d, yeɛni, bac akken, une ordonnance bac ad d-ssufɣen les duplicata, nekkini toujours sɛiɣ l'original, nekk fehmeɣ ara, yeɛni, le président du tribunal, la personne concernée, ur asen-d-yefk bac ad d-ssufɣen les duplicata, ur asen-d-yettak ara une ordonnance bac ad récupérer l'original. C'est plus fiable, parce que seg, yeɛni, lqanun civil, neɣ d amiḍar civil, il y a que moi i izemren ad d-yini registre commerce-inu, neɣ ad démissionner, je vais déposer mon registre commerce, izmer ad d-déposer un duplicata de registre commerce, bac ad d-yini duplicata de registre commerce, nekkini d l'original. Nekkini d bab-is, l'original nekkini d bab-is. Voilà, teslam-d d acu i d-yenna Crif Mellal. Donc, netta ar ɣur-s, yenna-yak, je suis toujours le président du conseil d'administration n la JSK. D nekkini i d aselway n la JSK, en quelque sorte. Donc, voilà. Il conteste toujours. Aṭas, nniɣ-awen, aṭas n wayen i d-yewwi Crif Mellal di tedwilt akini, tzemrem ad tt-twalim di la page Facebook n Berbère Télévision, anda yewwi-d ɣef aṭas n temsal, y compris taɣamsa, taɣamsa anda d-yenna netta yesɛa tamuɣli ibeɛden, yenna-d kra n wawal, ur ẓriɣ ara nekkni yessewhem-aɣ, amek, imi d-yenna, yenna-d yettfekkir ar zdat taɣamsa, bac ad teḥḍer une conférence de presse, ilaq ad txelleṣ. I leɛmer ur tt-nesli ara taki teḍra-d di ddunit merra, meɛna netta yenna-t-id, ur neẓri ara, axaṭer quelque part diɣenni, le droit à l'information mačči akka i ileḥḥu, l'accès aux sources d'information, meɛruf d acu yenna-t-id akka netta. Tura balak yesɛa nneḍra-ines ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt, ayen yeɛnan les joueurs, ayen yeɛnan les entraînements, d lḥeqq-is, bien sûr, ad iprotéger l'équipe, u ad yezzenz l'image n terbaɛt n la JSK, akken zemrent ad xedment tirebbuyaɛ merra. Mais ayen yeɛnan une conférence de presse, d isem-is i d awal-is, ur ẓriɣ ara amek yezmer yiwen ilaq ad ixelleṣ bac ad yeḥḍer une conférence de presse. Netta yenna-tt-id, ad s-id-nsel quand même, amek i tt-id-yenna, d acu, amek yettwali tamsalt-agi, kul ma fehmeɣ-tt, surfut-iyi. Raǧut-d, inwet-iyi-d ma yella d nekk i iɣelṭen neɣ amek. Di début, bṣaḥ ɛeddaɣ-d akk deg-sen, tout ça, tout ça, parce que ur ssineɣ ara mliḥ le milieu, ur ssineɣ ara mliḥ comment que ça marche, tout ça. À un certain moment, j'ai compris beaucoup de choses. Dda Ɛebbasi-agi, Dda Ɛebbasi, Dda, tout ça, la JSK, c'est un produit qui se vend. C'est un produit, la JSK, c'est une marque. C'est pour cela que bɣan chaque yettnaɣen fell-as bac ad tawin, ad tekcem idrimen, ad salin la dima, tout ça. Ma d-ɛedda chaque plateau. Acḥal i yettwalin, acḥal i yettwalin, acḥal i yettraǧun bac ad walin d acu ad d-yini, d acu i d-poser une question, d acu akka, d acu akka, dans les journaux. Ma ulac la première page, la JSK, surtout les journaux francophones, ma ten-waran. Ilaq toujours ad d-kawin la JSK, jamais, et encore, ixeddem ad nxeddem. Ya bnu, ya bnu. Nesɛa-d la le journal, ad twaliḍ le contraire i iḍerrun. Le contraire i iḍerrun, ttaken des fausses informations. C'est pour cela que l'information ilaq ad tɛeddi ar le site officiel n terbaɛt la JSK, mais mbeɛd nella ttawin sinna. Est-ce que fehmeɣ kan acu bɣiɣ ad xedmeɣ? Ad contrôler la communication. Et encore, nebɣa nekkni encore plus, nebɣa pour la presse, ilaq ula d nutni ad xellṣen. Amek i d-awin, ad awin le produit neɣ la matière, ad tekcem idrimen, la JSK n'a pas le droit ad tekcem idrimen. Normalement, akken i sen-nniɣ, ilaq Tout ayen nxeddem sur le plan de communication, soit les conférences de presse, tout ça, accessible vraiment pour, voilà, pour la presse. C'est vrai, d'après 24 heures, c'est libre pour tout le monde. Voilà, je suis en cas de, voilà, c'est nous. Voilà, donc, yenna-d akka Sid Slam, donc les conférences de presse, yenna-d la presse ilaq ad txelleṣ bac ad teḥḍer. C'est d ayen i yeswehmen nekki personnellement, donc il faut le dire, parce que ça concerne notre métier, xas nekk aql-i d l'intérêt tura, mais pour les autres, c'est leur droit d'accéder à l'information, bla ma ixelleṣ. Ad truḥeḍ, ad k-xedmen l'accréditation, tu représentes un journal, neɣ une chaîne de télévision, neɣ une radio, neɣ un site internet, ad tḥeḍreḍ normal, c'est un événement, xaṭer ma ulac ad teqleb diɣenni ɣef les dirigeants n football ma xedmen akkagi, s lexlaṣ bac ad tḥeḍreḍ une conférence de presse, azekka ad teḥwiǧeḍ la presse, ad k-inin nekkni non, xelleṣ, ad k-id-nesɛeddi, ad k-id-nexdem un article, ma ulac ur d-nhedder ara fell-ak. Alors, leḥwayeǧ akini, il faut que les choses ad tent-ẓren yimdanen, c'est un peu bizarre. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ, ur nettɛeṭṭil ara fell-as temsalt akini. Donc, voilà. Uqbel ad nkemmel tamezwarut, llant quelques petites informations i d-ḥawceɣ akka sɣur nos confrères, surtout une compétition i d-iwwin, nnan-ak imahat tarbaɛt n JSK akked tin n Qsenṭina, CSC, ad xedment un match amical ass n 21 cutamber di Tigejda, anda i snat trebbuyaɛ xeddment le stage dinna, mlalent ar dinna. D'ailleurs, ula d nwala yiwet la vidéo anda ula d Ben Caɛira yerza ɣer yimyuraren, imdukal-is n zik, akken teẓram Ben Caɛira iruḥ tura atan di Qsenṭina, nwala dans une vidéo iruḥ ihedder d yimyuraren n la JSK, imdukal-is n zik. Dɣa nnan-d compétition, nnan-d imahat waqila yebɣa Ben Caɛira ad yuɣal ɣer la JSK. I lweqt ideg dima aɣmis akini yenna-d belli Boulahia Zakaria atan iruḥ ɣer les Émirats Arabes Unis, anda ad isenyi dinna yiwen leɛqed bac ad yurar yiwet n terbaɛt dinna i les Émirats, imi ur yessaweḍ ara ad yexdem, ad yettafeq akked l'USMA, niqal ad yerzi ɣer l'USMA. Akken wen-id-nniɣ zgelli, Yakuba Doumbia ur s-id-fkan ara l'autorisation bac ad yekcem di Tunes. Doumbia, c'est un défenseur malien. Donc atan yebloki dihina di Tunes, ttraǧi bac ad d-yekcem ɣer dakini. D acu nniḍen i f ara d-nawi? Ad d-nawi balak ɣef terbaɛt i wara temlil la JSK di le prochain tour, la Coupe de la CAF. Finalement, terbeḥ terbaɛt Lmerruk, imi qqaren Association Sportive des Forces Armées Royales, ASFAR, texdem match nul di tmurt la Zambie waqila, tamurt n l'équipe les Buffles de Burgou, yecba-d Rebbi d la Gambie neɣ la Zambie. Akken teẓram, tarbaɛt akini ASFAR n Lmerruk terbeḥ di Lmerruk 3 yiswiyen ɣer 1. U dihina texdem 0 ar 0. Donc, ha-tt-a terbaɛt n Lmerruk i d wara temlil la JSK, akka tt-id-tettwalim dakini. Voilà. Donc, nettkemmil, tura ad nuɣal akka ciṭuḥ, qqimet-d yid-i, ad nuɣal ɣef yisallen nniḍen yemxalafen sya u sya i yeffɣen deg unnar n le football, ad nuɣal cwiya ɣef la culture d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-i, ad d-uɣaleɣ quelques secondes kan. Surfet-iyi. Ad uɣaleɣ ɣer kra n yisallen nniḍen yemxalafen i d-nḥawec sya u sya. Tamezwarut, hedreɣ-awen-id iḍelli ɣef yiwen n le single, yiwet taɣect i d-yessufeɣ Akli D, akka d-tettwalim dakini, yessufeɣ-d, isemma-yas JSK Aẓar-inu, Aẓar-inu, yessufeɣ-it-id, atan tzemrem ad truḥem ad teslem di la chaîne YouTube-ines, Akli D, chaîne officielle, akka d-tettwalim, tesɛa 14600 les abonnés, drus, drus, imi ara nwali yiwet la chaîne n yiwen umexyul, Ḥmed Amexyul, yesɛa kter-is les abonnés, c'est triste. Donc, voilà, à chaque fois t-id-nettɛawad, yeɛjeb amek i d-iḍerru wayakini. Tis snat, ad d-nawi ass-akini i yeɛnan isallen dakini di tmurt, ass-akini daki di lwilaya n Tizi Uzzu, sservin les puces i setta tɣiwanin, Larebɛa n At Yiraten, Ayt Cafaɛ, Ayt Yeḥya Musa, Ɛebdi Yusef, At Zmenzer akked Wagnun, akken les bus akini, akken ad ttawin arrac ɣer lakul, le moyen de transport, c'est très important bac ad ɣren warrac. Donc, sservin-asen ass-akini les bus akini. Ass-akini teffɣent-d ttṣawer anda d-yella usmekti unaẓur meɛrufen Ǧamal Ɛellam, ilulen ass n 26 juillet 47 di tama n Ilmaten, lwilaya n Bgayet, u yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 15 september 2018 di Lpari, 3 snin ayakini i iɛeddan ɣef win i yecnan Ur ttru a tamɣart, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà. Gar diɣen isallen, imi d-nebder lmuta, ad tt-ibɛed Ṛebbi fell-awen, u ad tt-ibɛed fell-aneɣ akkit, yeffeɣ-d lexbar iḍelli belli yewweḍ leɛfu Ṛebbi uselway aqdim n tmurt n Lezzayer, aselway n tegduda, Ɛebdelɛaziz Butefliqa, i yemmuten, yewweḍ leɛfu Ṛebbi 84 iseggasen di leɛmer-is. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, am netta, am lmumnin merra. Donc, d acu nniḍen, pratiquement, ad nuɣal kan ɣer wawal, balak, i d-iffɣen i la Fondation Meɛtub Lwennas, i d-yennan belli tettheggi la Fondation Meɛtub Lwennas, tettheggi bac ad d-tesmekti ass n 25 cutamber akini, ad d-tesmekti snat les dates, ass n 25 septembre 94 akked ass n 9 tuber 88. Ass n 25 septembre 94, akken teẓram, Meɛtub Lwennas yewwi-t rrebrab, umbeɛd iserreḥ-as-id, donc ad t-id-smektin deg uxxam n Lsas Meɛtub. Nniɣ-d la dernière fois, c'est une photomontage dakini, di taggara xebbren-aɣ-id wid yessnen, iwalan la photo-yakini, nnan-d xaṭi, asmi d-yeffeɣ lɣaci-yakini merra i d-tettwalim, rzan ar dinna, ferḥen-as imi yeslek, imi d-yeffeɣ. Donc surfut-aɣ, nekkini nwiɣ c'est un montage i t-id-xedmen, voilà. Ad smektin diɣen ass n 10 Tubeṛ, ad smektin ass n 9 Tubeṛ 88, asmi i yettwablisi, imi yewwi les tracts ar tama, ur ẓriɣ, waqila ama di Larebɛa n At Yiraten neɣ di Ɛin Lḥemmam, icba-d Rebbi di Ɛin Lḥemmam, ttuɣ les données-inu, ruḥent ar temɣer, ntettu les données-nneɣ. Voilà. Donc tagi d tamezwarut. Tis snat, tzemrem ad terzum la fondation Meɛtub Lwennas, neɣ Lsas Meɛtub Lwennas, anda tzemrem ad d-taɣem itrikuyen akini, neɣ les t-shirts akini, i yesɛan floqué, ttṣawer n Meɛtub Lwennas, neɣ isem-is. Tzemrem ad terzum ar dinna, imi ara truḥem ad d-twalim, u ad testṛeḥmem ɣef uẓekka-ines, tzemrem ad d-taɣem ttṣawer akini. Voilà, d waki d isallen i wen-d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma ǧǧiɣ kra, ad d-nuɣal ɣur-s azekka. Voilà, d waki kan, ar dakini, barka, bac ad wen-sɛeddiɣ la vidéo-akini s lɛejlan, xaṭer tura i tt-id-ttheggiɣ bac ad tt-nessufeɣ ɣef 9, 9 u5 dqayeq, neɣ ça dépend amek ara wen-taweḍ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.